¿Qué pasa, chavales? Este es el unboxing del Neken NX, ¿vale? Es un teléfono de 5 pulgadas de pantalla y lleva el procesador el MTK 6589, ¿vale? Hay una versión, esta es la versión de 1 GB de RAM y 16 de almacenamiento, ¿vale? Pero hay una versión de 2 GB de RAM y 32 de almacenamiento, que está en Fastcatech, ¿vale? Disponible ahora mismo, ¿vale? Y está a un precio muy cómodo, ¿vale? Yo os recomiendo que visitéis Fastcatech. Yo dejaré en la descripción del video, ¿vale? Para que lo podáis comprar, ¿vale? Pues, y aquí está el Neo, ¿vale? Ya pronto haré unos videos tutoriales de cómo instalar la ROM y qué ROMs hay para este teléfono. Este teléfono es muy bueno. Por cierto, quiero decirles que este teléfono también lleva una cámara de 13 megapíxeles, ¿vale? Que según el vendedor dice que es una Sony. Pero sin más preámbulos voy a abrir el teléfono, a ver cómo se encuentra el teléfono. Vamos a ver. Aquí lo tenemos. Al parecer la caja es muy bonita, no es malo, ¿vale? Aquí tenemos, ¿vale? Los detalles dado que es el teléfono, a ver si se puede ver ahí bien, ¿vale? Es una pantalla, es muy bueno el teléfono. Pues he tenido suerte. Me ha mandado el de 32 GB de almacenamiento. Estoy con suerte. He comprado el de 16 y me ha mandado el de 32. En el teléfono aquí tenemos su protector, ¿vale? Protector de pantalla. A ver, es lo que viene ahí. El teléfono. A ver, y qué temas tenemos ahí. ¿O qué? Era otra vez. Otro protector más, ¿vale? Tenemos aquí el cargador. Hay un adaptador europeo, ¿vale? Como se puede ver ahí, ¿vale? Tenemos aquí los auriculares, vale, esos que son normalitos, vale. Aquí estará el cable de USB, vale. El cable de USB, micro USB, conector. Vamos ahí. Aquí un manual, y esta es una pegatina. Bueno, hay una pegatina aquí. Y qué más aquí, pues aquí Fastcatech que me ha dado un regalo. A ver de qué se trata. Pues esto es una pulserita. Estos son protectores, ¿vale? Un protector para arriba para la entrada del micrófono, del auricular, y para el USB. Y un vale de descuento, ¿vale? Bueno, vamos a lo que vamos a volver a poner aquí. Dejar esto por lo dejamos esto por un lado.
este viene con un protector y no me había dado cuenta, un protector de regalo, vale. Pues aquí tenemos el teléfono, ¿cómo lo puedo? ¿Cómo lo ven? Es una, a ver, el teléfono es, pues al parecer, que disculpen el desorden, es parecido, vale. Lo que pasa que este es más delgadito, así se puede ver ahí, es más delgado. Este debe tener sus 8 milímetros, porque este mide 9 milímetros y este 8, vale. Vamos a abrirlo. Naked. Lleva una cámara Sony de 13 megapíxeles y una batería de 2000 mAh, por eso es más delgado, ¿vale? Aquí el Neo es de 3000 y este es de 2000. Soporta dual SIM, ¿vale? Y aquí está para la entrada de la micro USB. Tiene un altavoz medianamente bueno. Pues vamos a encenderlo, ¿vale? Vamos a quitar esto que han puesto aquí. Quitamos. Vamos a ver cómo se comporta el teléfono. Encendemos. La pantalla es Full HD, ¿vale? La pantalla es Full HD. Alta definición, si no me equivoco tiene una protector Gorilla Glass, o sea que está muy bien. Y quiero ver eso de los 32 gigas que me pone aquí en la caja. En la caja me pone que es 32 gigas, 1 giga de RAM. A ver, no, aquí dice 2 gigas de RAM. Uy. Y 32 de almacenamiento. He comprado el de 16 y me han mandado el de 32. Y he comprado el de 1 GB de RAM y aquí dice 2 GB de RAM. Pues me ha salido barato el chiste. Está. Vamos a quitarle un poquito del brillo. No sé cómo se quita esto. A ver. Brillo automático. A ver si se puede ver por ahí. ¿Cómo se hace? Mira, se queda aquí, la pantallita se queda aquí abajo. Eso es nuevo. Vamos a hacerlo brillo. Vale. Ay, qué mal que no lo puedan ver bien, ¿eh? Pero la calidad es preciosa, es impresionante la calidad de la imagen. Vale, voy a ver los detalles, a ver si es que es verdad que tengo los 2 GB de RAM. Vamos a ver primeramente el idioma. Lenguaje. Ahí está lo malo. Solo dos idiomas, inglés y chino. Es lo malo. Lo malo del teléfono. Solo inglés y chino. Bueno, este es el teléfono, ¿vale? Yo ya haré una revisión, ¿vale? Del teléfono cuando ya lo tenga estudiado y visto lo que tiene y lo que no tiene, ¿vale? Y espero que lo compren, ¿vale? Aunque está en inglés, ya veré si se le puede instalar, seguramente que sí, se le puede instalar idiomas. Y ya nos vemos en la review, ¿vale? Recuerden darle like si les ha gustado el video, darle like. Si les gusta el teléfono, os dejaré una descripción, como ya os dije antes. En la descripción del video dejaré
el link de compra, ¿vale? Es un teléfono muy bueno, está muy barato, la verdad, está barato. Yo lo recomiendo, 2 GB de RAM, 32 GB de almacenamiento, Full HD, pantalla Full HD, cámara de 13 megapíxeles Sony, la de delante si no me equivoco es de 3, y yo os recomiendo que lo compréis, ¿vale? Y visiten la página notimobiles.com y el foro worldwide.net, y dentro de poco, como yo os dije antes, estará funcionando Android móviles también, ¿vale? Pues nada, yo me despido y nos vemos en la review. Hasta luego.